KSA pen chenglok havar kehat arat atum chingrumsi Karlitang Oriwal Timung aphan havar kehat arongsopi along main point bongkrok along kachikimupon. Karbi akhei anongbe Karlitang Oriwal Timung akarjong Chomrong Me Chomrongso keparapdun pame thekji aphan havar kehat arongsopi along tame KSA klembang ariso ejang lapen havar kehat arat atum chingrumsi Phre niphai 11 arni mate patumi arni kangsam apor havar kehat arongsopi tovar kokphli kachetok mate main point bongkrok along candle kaiponsi kachikimo asai dengpon. Kachikimopon along KSA atum pen kaningjepon ke Karbi Anglong ke border alam ke lam kimi kali. Seta nonputa Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pi apotsi klempon thekthedetlo. Kedamtang apor ahut pusita Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak Tapat arong along ador keso athengpi edamlo. Bonta halahai athengpi Meghalaya asor paheno-et anta thangnat chuvi thekthe, lamthe isi ta ningje haihe. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta give and take policy along chekroidundetlo ma puta KSA atum pen arjupon. Lasi give and take policy along longle kipiji puke Karbi arat ke kroidun thekthe. Netum ke nahok penta longle vanve lapen inchi isi ta longle pita thekthe pusi KSA atum pen ningjepon pusi nelitum News Fast Karbi Anglong pherangke Dorsing Terang pen. Kot laso border aphan cheraikomdun ajoinesi halapu pen kevang akhasi atum pinar atum alangli apran abangke endetlo. Alangliphan chot kali ke-ongdung itum Karbi ariso ejang atum abangke pilo, bhari bhari amek thedung thedung dolo. Non alanglitum abangke keso chelang-ikbomlo. Lasi neli puji pu abangke lake non lam kimi kali, lake itum anuttin ta chini. Karbi Anglong along ke border alam kimi kali. Ladak ke theklonglo je KAAC pen pusitame kedamtang apor alanglitum thengpi arong ke-e do. Alanglitum West Karbi Anglong haladak Tapat nathu ta thengpi arong ke-e do. Thengpi arong ke-e do deta halapu pen kevang. Halatum athengpi arong ke-e ta phurlap pahenolap anta pini alanglitum aphan abangke hala thangta vi thekthedetlo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan jongsi, government atum aphan jongsi alanglitum kehai, keklem hai pulo tangte pi apotlo pini government kechari atum pini arni anta solution van thekthedet ke. Thengpi arong ke-e ke lake council pen hadak ko-an ne akuti kuti atangka pen haladak ke panahok dam. Pini arni haladak ko-an ne athengpi ador keso keso ke-en dam ta pahenolap. Ta Karbi Anglong Autonomous Council atum pini arni ta lamthe the ta ningje haihe. Karbi Anglong Autonomous Council atum pi apotsi lamthe the ta ningje haihedetlo puke itum mo non matha nangkokpo, give and take policy along chekroidetlo ma pusi itum mai matha nangkokpo. Si give and take policy ke lake Karbi arat atum do-an ke lake aning dokde madu ta lake chini pame. Give and take policy along ke chekroidunde lake itum lapu longle kipiji pu abangke. Netum ke er nahok pen longle vanve lapen netum alongle ta pipe. Netum aphan District Council la nangkepi cheng labangso 10,434 square kilometer do Karbi Anglong, West Karbi Anglong laso ateng ta netum kechok. Sitame pini alanglitum abangke pini border ta raikom thekthedetlo. Pini border raikom thekthedet ajoinesi pini abangke Karlitang Oriwel Timung abangke labangso pirthe pen apran dam nangjuilo. Si labangke ning dukpik hangjanglo. Non pen jongsi ako pini pen nap jongsi labangso permanent solution van thekthelang pulo tangte border along kedo arat atum abangke apran kedamji atum dopiklang pusi neli pen abangke puji. Athema hadak kedo atum cherok tok saide. Mane cheraikom sai kaphere di comment tu pone kopi apor tong kepho pone pu haladak kaike dak kaphere se do. Tangte laso along pi apotlo Karbi Anglong Autonomous Council atum alangtum rengmesen puling tong itum dak longle phelang Karbi akhei atum keduk kesung along dodun joi pu mante. Kedamtang apor du tabe ha border pen, border alam ki pen dak Karbi Anglong Autonomous Council atum song party dhorom chipupe pin pen kehang dak hadak ta nanghanglo. Haso ta itum pulo. Ta non anta pini ingsamri ke. Pini border committee pu keseng do hala ta ingsamri ke. Te menthulo itum aphan justice nangpipo ke. Netum lok long laso lok long apran dam nangpo ma. Lasi non abangke permanent solution long nangpo. Lapen laso kepathi aphan abangke enquiry si labangke Meghalaya government pen komat ma kevang Meghalaya sorkar atum aphan chiningrisi culprit atum aphan abangke nep nang labangke. Nepsi capital punishment abangke pivek nangpo labangke. Monit apran kedam ke lake lamso kali. Alangli thang keso ke-un-e pen le apran kedam kali. Alangli dak a-ok apran mesen pensi pini bang akhei atum bang vangsi dak lata longle longle itum alongle along nangvurchok nangluchoksi itum aphan nangketheng nangchokpi. Lasi itum dak kadokave itum ta Karbi solangdo rat atum do-an tame itum abangke ning isi do nangpo itum abangke. Pini alanglitum si dak border solution ta van thekte pulote alanglitum aphan dak council pen masi plungjui nang itum. Pini dak BJP government pensi plungjui nang. Kaita ningjebom ke dak Himanta Biswa Sarma atum ningjever ke longle phelang ke itum si cheraikom ajar enten pu pini. Ta alanglitum laso ateng slogan ateng klemkle. Kalili kalanglang pini thangta dak theklongle. Itum aphan kaita nangpavir aphansi klembom. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan jasemet pet ke neli kejutsi kechoningri abangke alangli men pen isi pila constitute klem nang mane statue abangke alangli men pen isi selam nangji. Statue selam nangpo itum lapen kaprek kaprek memorial amen pen ta itum hall pen chenglok kaprek kaprek itum garden pen tame alangli men pen abangke selam nangji. Athema alangliphan pachethang pachini nangji kevangji la a-ove a-ove atum ta alangliphan komatlo Oriwel Timung ke pulote halaso do freedom fighter lo pu abangke alangliphan mo mo a-ove atum ta chini nangji labangke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum alangli men pen kaprek kaprek keklemji aphansi neli choningrilo. Lapen prapjin pen Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Meghalaya government angbong jongsi kachingki kachethan pen permanent resolve vanve, solution vanve pulo tangte kevangjilang Karbi akhei atum ke asuri asuri pen tame chesong nangkok pu labangke. Netum anpar ke netum nevi nephi kepi abangke netum ke un-elo. Anpar netum chechak un-elo. Ko-an apho nangji tame pholo netum ma. Aphong aphong pholo ta pini arni an ta netum aphan Assam government atum ma netum aphan ke na kaiketa nanglang nangplang kreve. Pini arni an ta ethe an ta lam ningjejelang. Himanta Biswa Sarma chekrong ma. Alang pilo Assam along a-head kali ma alang. Ta alang pi apotlo pini inut apran damjui lata border ajoine bang ketheng kechok pen lata. Ta alangli ethe ta lam ningjeje chetherak nang labangke. Lasi labangke alanglitum jongsi labangso permanent solution vanve pulo tangte lake kevangjilang arni Karbi arat atum pen chenglok dak Karbi Anglong along kedo atum ko-an ma akhei atum abangke itum abang kachesong abangke pangtang kring pu labangke. Lalo.